Karbi Anglong arlo atok anu ajo anta lo kacharli anatthu anujok mate LP school angdeng pen akangtui angdeng anta kapamesenji aphan pura kedamtang Paipai niphai isi arni pen Karbi Anglong Autonomous Council along Awareness Campaign for Quality Education, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ingpudet pen aphi Prekjam a-school along EM Richard Tokbi pen kahumri dam padodam bomlo. Lasonsi kedamtang Paipai niphai nerkep arni lethot tame Samelangso block angkang 70 school along kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut Bokolia Bahani Adarsha High School along pen pangcheng ponsi Bokolia Bahani Adarsha English LP School, Bokolia English LP School, Bokolia English Medium School, Chandra Singh Terang ME School lapen Langbirik Nodi Govt LP School along pachinine pin pen kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut school along sai cheklem ma cheklemkle ma lang charidam. Lapen lo charli a-osomar atum pen sitame lo kacharli along kopi pisi akesung kedo ma, thanbang atum lo nangthan pame ma pameme ma lahai sitame lo charli a-osomar atum pen chingki chethan padopon. Anparta school ahem along kopi pisi kadure ma lahai tame thanbang atum pen chingki chethan padopon. Halapu ihum humni Assamese medium school kosonsi English medium kapamanji ma lahai aphuthak sitame thanbang atum pen chingki chethan padopon. Bangso kahumri dam ahut Education EM Richard Tokbi, MAC Phinpega Rengma, AMDC Nayan Pathak, SDPEO Sonsing Tokbi, Assistant IS Katharson Ingti lapen DPO Khonsing Ronghang, SMC, SMDC atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.